Iya makkokkoe melo na moto mele, apa aga cecela seddi ku pole manoko, manoko ero to mato isseng aga nannuku ke makele. Pene iwi temato pene gala manoko. Cau matoki tu tali muceri esso-esso, cau matoki tu tali mucerita jaku bali bolae, tali jata bang mucerita deng mucerita kanja. Iya matoakku isseng aga tali pannoko, pannoko i. Manengka kasi loka udah makkeda, iya paje naseng mumoto ko tette 12. Pekko toni ke carana de tu moto tette 12. Anakmu apa tette appapi napaja teppu. Iya paha napaja teppu anakmu ko melo massempajang subuh tau. Pekko toni de tu matengnga moto. De to mana aga-aga pengertianna, aga tella botting paru. Makko memang satu botting paru itu matengnga-tengnga memang satu moto. Pada to mana ko de nakena botting paru alena. Pada mana ko de nakena malolo. Atau masih lihat giji ro. Apa melo mopi tompo na cauna bapakna. Tanihe. Aga piwaseng me pannoko ko. Tani muaseng manittu kuttu. Engka ga pale manittu kuttu luluki addemu. Engka ga pale manittu kuttu paccingi ro subangi mabbissa penne. Kira kuruntu manittu kuttu. Mappada rekinna modele kuhi. Namo pacciri-ciri bolamu bissai malappo. Tani musallinga manittu kuttu. Nappa ka metu kasi cicang. Moto tette 12 munoko na pada ri ga musurongi na madde. Gerri moko tu matu ko kenna ko stroke ne, niga tu mewai ko kutenna iya. Ya matu tu mewai ko. Matoa makko teri manuko, manuko. Isseng aga panoko. Nappaki matu ciceng moto tette 12 manoko ni. Pene hawi tematoa pene dega ampe kanjana. Benne tana matoakku pura je lo lanra sili-silinna. Aja tuli mosange, mosange manittu kuttu he. Namo soso garakai si de to gaga lo sesa. Tuli mosange manittu kuttu. Lele, lele, ku cerita ka maka, maka kuttu manittu ku he. Aki tau je he. Engka gaple manittu kuttu makko madele nai. Namo pacciri-ciri bolamu napaccingi manettu. Ya, lo cecala, lo cecala desa di nappa de ka manittu kuttu. Tette 12 nasa na moto. Tanda tette 12 tu moto aga anakmu. Moni pere dona masigi e, napa paja tompo. Tompo. Matakku tu nggak sedding. Sesena bujuru mappabbiring. Pura maneng lo paccingi ro, pura na mabbissa penne, pura na lo paccingi addengi, pura to na maserring laleng. Panggatakna lagi pura to maneng lo serringi soso gerangka dene ga monro aga me panoko ku. Kira meruntu menitu pada ya rajinna tali maseng makuttu-makuttu. De metolaki tamatanni ro dolli cak. Pake pole badalo to magello. Oh, pakena badalo to magello. Tabe. Oh, iya, iya. Terima kasih, Ndi, ah. Iya. La ilaha illallah, nalepu kasi deceng masija pole engka pakekku. Apa namo tu kasi watakkale parellu tole paccingi. Parellu ladde tole lulur. Tannia bawa bole pa harus mapaccing. Namo watakkalewe harus to mapaccing bare napojiki lakkaiye. Nampa upake, bare macenning ani talakekku. Lulur bedak lotong magello. Tiga varian lulur yang dapat kalian beli secara terpisah. Yang pertama, lulur bedak lotong. Yang kedua, lulur rempah pica. Dan yang ketiga, lulur rempah susu. Kalau aku lebih suka mencampur ketiga produk ini demi mendapatkan hasil yang lebih maksimal. Penggunaannya itu simpel banget. Cukup dengan kalian mix ketiga produk ini sesuai dengan keinginan kalian. Setelah itu, kalian tinggal olesin deh ke seluruh badan secara merata. Tunggu 2 sampai 5 menit, setelah itu dibilas deh. Produk dari Magello aman digunain untuk anak-anak serta orang dewasa. Karena terbuat dari bahan herbal alami, dapat mencerahkan kulit badan dan wajah dalam pemakaian rutin. Menghilangkan bekas jerawat, bekas luka, serta menghilangkan bau badan. Yang pastinya aman banget untuk digunakan dalam jangka waktu yang lama, karena tidak mengandung bahan-bahan yang berbahaya, tentunya menggunakan bahan herbal alami. Aga pi waseng me pannoko i, bola pura mano paccingi, penne pura mano ubissai, watakkaleku pura tunu lo paccingi, lakiku menu tajeng, nita ka macantik ka si makkue. Disengaga tali pannoko, pannoko ero tomatoa. Ya basa dicomi te mannoko. Wah, menyamang memang je tu, tadi telu monro lem, boleh macantik-macantik. Iko mi wedding lo pasai ronna, ya maneng mopa lo pasa. Aga pale gunami tu monro bola, tadi ya maneng mopa jampangi ko. Namo balemu warramu ya maneng tolo melli. Nappa ka rea-rea, iya nappa ka kasi. Iko mi wedding na lo pasai hi, mele hi. Pekko carana je lo ko pasai mele tang tang supaya moto. Isseng aga manawasa mupigau itu tali mabbello, mabbello, simata mabbello bawang mujama, mujama. Suka bujur mappabbiri nappaku tudang-tudang. Aja, aja mega curita. Abu palaku seddi pole pasai minta ku simako tu kedomu liu tatamba mi seddi palaku. Issa tadi lemur bawang mate magai, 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 ini senara sara. Di, pernah sama pabbiri, kemana mika cini ini sepabbiri. Pernah sama bisa penne. Jadi penne, pernah bisai. Itani ro kedo-kedona ro. Magi wasa de mutaro kappa tette kapenne ko purani masa mubissai. Magi mutaro mani mopi akkui. Tanakana ya mana mopi musuro lo pabbiring. Pikku ya carana mabbissa penne mabbosa bu mana mopi aja. Hi. Yuli ga manre ko maki bate mabbissa penne. Hi. Namabbosa bu maneng mopa je. Tu me hasa ditallo memau ibonna sabungnge ko maki he. Dia, dia udah palaba anre ko maki mabbosa bu maneng me paki. De mana je puji-puji bate mapabbiri ko maki tu aja ni ga mugessa. Ya usah ko de misa mapabbiri, de misa mabbissa penne, de misa marigaga. Oro bawang je ko tu aja ji, aja ji anu bawang ko tehi. Tatto bana ko tu maci aliri. Pekko ga carana mabbissa penne he. He, namalangngo maneng mopa aja penne mabbusa. Ai, jaji betina mabbissa penne naseng kali ini he. Hei. Nah, di mana wasi tuju ko aki tu batemu, Mbok? Ini jalo perakko, makkeda, akkasiakan lo peda, makkeda ko, ko demu puji, demu tahan, moro bolaku adekku. Nasaba iya tenaga to rontok, to paccinga. Di mana gak puji manre gaga ko makir mabbo sabung? De ile palaba ko makir mabbo sabung tu masiri hamalang, te kaca kong ketamu ko makir mabbo sabung maneng. De tu mana misa-misa memang ni. Makko memang je tu ko kalapakeng ikan te sibawa bedda. Apa simata lemur ba bedda mulecu, mulecu, mulecu makkohi. Itu mana ya de nangko bedda-bedda tu, namo maggincu ku de tu, namo macila ku de tu. Apa wisseng makkeda, lo ulabbireng iro mappabbiring lo patuju, apa tu masiri kong keto menre ase bolana kada larung tu pake bolana. Iko simata beddamu, gincumu, siba cilamu tadi patuju-patuju ya de na ko atu. Iya, wettu ku malolo je de je na ko atu, napoji ladde ka matokko apa maka ka gara mapabbiring, mapaccinga. Matu pi, matu pi lo telepongi mak musuro malako. Kada dewa situ je anakmu ko maki rontok nahi. Namu mabbissa pennewe he. He, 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 he. Minggu, mabbo sabung mana je na kacepa mataro. Di mana mengka pak guru-guru ko mabbissa penne. Nah, di mana wasi tuju maki tu modele mu bolaku, dewa beli. Ya, masange, ko de mutaha mo bolaku, rewa ko lo bolamu, rewa ko. De lo taha ko, ko madde ko lo bolamu, dewa situ berarti makut mapabbiring. Celasa berarti mapabbiring makut modele na. Aja gese-gese apabbiring ko boleh puji berarti makut makruntuk. Nah, gaji paki runtuk. Pura ko masa mapabbiring, pura ko masa masering onna, aga maseringi. Anging, anging maseringi. Engka maneng mihe, engka maneng mihe kasi maddakke ko ajeku he. He, engka maneng mi kasi maddakke he. He, he, he. Aga je tu pale masering ko maki tu model mas masering. Gaji nasa batin masering mapabbiring, mapabbiring aga ko, aga mupabbiring. Beri katulu-tulu mo aja onna mutu mele, beri katulu-tulu mo na masuk ngale mapabbiring mele. Kemana tau namo mana masering de tu misengi kemana, kemana mi panne mu bisa mabbo sabung mana mupe. Muaseng alemu na perlu masering, aga pale iro magrasi man lope ja. Aga mana pale he, kemana mi awu he. He. De manani sapa kita-kita matamu. Iya, lo kada aja nah, aja je mu bolaku lo cecah. Mati ko lo pedangi lakimu kada ka padde binemu de lo puji-puji kido na makko. Masering naseng alena kemana mi kasi lepe ja. Mabbissa penne naseng alena engka mana mi anu, engka mana mi sabungnge. Maddakke ko penne, mabbo sabung maneng, jule ga manre ko makkiro. Adde ko lo bolamu, Ndo, adde ko lo bolamu. De wabbelle, adde ko lo bolamu. De upoji-poji bate mako tu. Atu pina de tele. Iya meni tonga aja telepon emang. Makkeda ko de ulle pareng punna mani tu pada iko. Mu apa biring masering naseng alena kemenami kesik kemenami au. Hei, doi mawe tonga asal de mupajagang.